Ils ont encore trouvé le moyen de reporter les épreuves. À quinzaine, qu'ils ont annoncé. Jamais ils se décideront. Voilà ce que je pensais. Si les autres concurrents au masque étaient aussi fantasques que nous, ça promettait des perspectives. Ils devaient se douter Downing Street. Pour ça qu'ils sursoyaient sans cesse. Ils espéraient la lassitude, que les inventeurs s'écœurent, mais personne n'écœurait le colon. Ça, j'étais bien sûr. C'était moi la tronche dans l'histoire. Comme ça, la fantaisie, rien à foutre. Toutes mes courses terminées. Finish, plus une raison de promener en ville. J'avais plus qu'à lire les journaux. J'en profitais, je les lisais tous, je cherchais, trouvais un petit écho, un petit rappel, quelque chose sur notre Greenwich Tragedy. Ah, pas un souffle, pas une syllabe, comme s'il n'y avait jamais rien eu. Ça devait mijoter chez les flics, voilà ce que je pifferais, à pas rassuré du tout. Ça couvait, voilà tout. En attendant, je foutais plus rien, et Sosten me regardait rien foutre. Ça l'emmerdait énormément. Au boulot qu'il voulait, lui, me voir. Ça marotte. Que je monte là-haut, me pincer les doigts, m'efforcer dans les mécaniques, marteler, limer, tréfiler, que j'apprenne à voir la chimie, que je renifle un peu leurs bonbonnes. Ah, je l'attendais, toujours le même. Ah, je prends la mouche. Voyons, rappelle-toi, t'es fou, tu m'as pas dit que c'était fini, que la guerre était terminée. Enfin, en somme, pour ainsi dire, que t'avais révolutionné tout, que c'était juste une question d'heure, le retournement du sort, que Goa avait tout en poigne. Ah, tu vas pas me dire le contraire, j'ai rien inventé, ou c'était tout de la chienlit, avoue-le tout de suite. À baiser au piège, ah, je la lâchais pas la tente. Allez, bourreur, menteur, canaille, je le retournais sur le grill. Tu m'as pas juré sur la tête. Caca, message et patata. Tu te rappelles de rien sur la pépé que t'as juré, que t'avais tout foutu en l'air. La guerre Bataclan et le téléphone et mes bâtons, que t'as chié même sur le bon Dieu. Tu l'as dit toi-même, que c'était fini les malheurs, qu'une question de jour que t'as dit. Alors qu'est-ce que je vais apprendre à renifler des trucs? Tu me l'as dit comme ça. Les masques, c'est un métier perdu. J'ai déjà reniflé vos cigarettes. Je sors pas des fumeries. Je suis poil. C'est ça que tu voulais, Schuberski? Ah, je crois qu'il m'envoûtait à force. Ce nom de Dieu de sorcier de mes fesses. Il me jetait des sortes d'asphyxie. Saucisse à fumer, boudin. Ah, je devenais brutal. Il me gaffait à rebiffer, l'œil en coin. Ça le défrisait que je me réveille, que je me gourre comme ça, tout d'un coup, de leur manigance. « Je suis pas tuyau », que je répétais, « je suis pas tuyau ». Il marmonnait dans son bouc, il osait pas trop réfuter, je lui écrasais la gueule. « Allez, vas-y, Jacques, dis-le donc ». Je le poussais à bout. « Pourquoi que tu me promènes? Tu me fais passer les nuits blanches, sauter après tes fantômes. Maintenant, tu veux que je me suicide. Dis-le tout de suite. T'es vampire, mais merde, je t'attends. » Ah, il bouille du coup. Il écume, il rongeait son frein, il éclate, il hoque, il cafouille. Voyons, Ferdinand, voyons, que c'est moi qui te sauve toute la vie. Mais j'arrête pas, tu te rends compte? Mais le colon pense qu'à te faire coffrer. Tu crois qu'il voit rien. Il dit rien, c'est pas la même chose. À moi qu'il s'en prend, que t'es ici bon à rien foutre, qu'à abuser la confiance, paresseux, fainéant, voleur. Je lui dis que t'es à plaindre, je lui réponds, je le calme comme je peux, que t'es victime de tes blessures, qu'un pauvre détraqué déconneur, l'invalide à la tête de bois, ça le retient pas, l'herche, il meurt de te filer au boulet. Ah, dit, il faut que je prêche, que je me donne plutôt, je me bagarre. Tu peux dire que t'es ingrat. Il avait mis le temps à se rendre compte, le colonel Chiat O'Callaghan, ce que je pensais de lui. Sacré sale con cocu merdeux, c'est tout l'effet qu'il me procurait. Sacré sale dégueulasse. Sosten aussi, celui-là, dans le même sac les deux. La révélation. Ah, le fumier d'engeance. Ah, le chien de ma chienne. La confidence. Pourquoi qu'il me parlait pas franchement, le colonel Chiat O'Callaghan, qu'il m'avait là, bouille à bouille, qu'il m'attaquait des sous dégueulasses à cause de la nièce fessée, tout.
le poteau rose, que j'aille pas causer, pardi, raconter aussi des choses. Voilà mes beaux gnasses. C'est comme ça qu'ils s'occupaient, là-haut dans le taudis à ferraille, tout à me baver sur l'haricot, à me saler ignoble, au lieu de travailler proprement. Je voyais ça d'ici. Faudrait encore que je me rende utile, que j'achève de me broyer les doigts pour leur faire plaisir. Entre les marteaux, les enclumes, il y avait du vice et de quoi rire, mais de la menace aussi, et sérieuse. Je me rendais compte. Fallait que je m'affure quelque chose, un sauf qui peut, que je décampe, que je souille pas une minute de plus les joies familiales par ma présence abominable, que je me taille et pardon discret, ma présence fainéante et voyou. Les beaux charognes, plus d'oiseaux, plus d'oisiveté, no loafing, les propres termes du colonel, et la nièce de même, pas de quartier, la joie clique, qu'elle grimpe aussi à la soupente, qu'elle se mette sérieusement au ménage. Tout le monde devait se rendre utile. Les bouchées doubles, triples, le grand slogan du jour, décuplé, l'ordre de Lord Curzon, le grand édit du roi George, c'était écrit sur tous les murs, en immenses panneaux. Tout pour le travail de la victoire, décupler l'effort. On voit qu'ils n'avaient pas mes mains, monsieur le George et Lord Curzon, ma tête non plus. Il n'y avait plus qu'à foutre le camp, déguerpir de cette maudite tôle. Ils auraient ma peau, mais dehors, c'était pas gagné. Les bourmans au cul, partir, c'était bien, mais la dîme, j'étais pas d'état à me défendre. Que je marne au doc, fallait encore mieux que je patiente, que j'ai l'air du repentir et tout, que je les traîne comme le War Office, à la longueur, que je joue les cons. Le « comprends pas », l'oncle, il aurait voulu que je fuis. C'était sûr, que je dérape gentil, pas bavard. Il ne devait pas aimer les scandales, que j'aille pas raconter du fouet. Non, que je foute le camp péteux, furtif, mes clics et mes claques. Et si j'enlevais la mignonne, là, il aurait eu de quoi tousser. Mais dehors, il faudrait vivre. À deux, ça serait encore bien pire. L'amour, vouloir, c'est pas tout. Le sensé, le mieux, le moins pire, tenir à la croque. Tant pis, merde, pas mollir, nom de Dieu. Faire face, à nous les déjeuners, là, comme ça, là, vis-à-vis, la perfidie même, et puis foncer au Camelot. Les étourdir au boulot, fricoter, branler la ferraille, flatter la berlue, aux ailes, nom de Dieu, faire plus de bruit. Il l'avait commode, Lloyd George et M. Roy et le Curzon. Fameux travail, triple travail. C'est pas eux qui se prenaient les poignes.